Husik tiha informasaun kona-ba Nuno Seixas, ita nafatin ko'alia kona-ba ita-nia joven timoroan sira ne'ebé envolve an iha mundu múzika no joven feto ne'e ho naran Fiorella, ne'ebé foin lalais ne'e realiza ona nia múzika foun ho nia títulu Karik Ha'u. Yups, sista, tuirmai ita bá asiste istória balun ho Fiorella. Olá, sista lovers, ha'u naran Fiorella. I daudaun ne'e ha'u foin akaba ha'u-nia estudu iha sekundáriu. I ha'u iha planu atu kontinua ha'u-nia universidade iha liur. I di'ak, ksolok tebes bele mai iha programa Sista ida-ne'e, hodi bele dada lia ho maluk sira kona-ba múzika ne'ebé foin sai. Em primeiru, ha'u hetan inspirasaun ne'e parese husi ambiente, husi ambiente. I depois mós husi artista internasionais sira ho nasionais sira. Wainhira ha'u haree sira, haree sira-nia karreira, sira-nia performance, sira-ne'e, ha'u mós sente katak, ei, ha'u mós bele karik, ha'u mós bele karik. Ne'e ha'u mós hakarak koko, hanesan uluk ha'u aprende la'o múzika ne'e, hanesan ha'u envolve an iha koru sira-ne'e, maibé to'o ikus mai ha'u mós sente hanesan, oi, parese ha'u mós bele, entaun ha'u mós koko hakat tuir ba faze ne'ebé ke komesa sa'e, sa'e, sa'e. Tuir mós ita-nia mana ka maun sira, ka senior sira. Ha'u hahú kanta iha alat tene, ha'u sei ki'ik. Ha'u ladún lembra ha'u-nia tinan, parese tinan 4, tinan 5 ne'e ha'u gosta kanta ona. I depois, wainhira iha família, iha lomba família ki'ikoan sira hanesan ba uluk ne'e loke ba alin sira ha'u halo kontente buat sira-ne'e. Entaun ha'u mós koko tuir. Entaun wainhira ema basa liman mai ha'u sente hanesan, ui, I did it, ha'u bele. Entaun husi ne'e mak ha'u komesa koko aprende liután, mezmu ke ida-ne'e hanesan ita dehan karik bakat alam de'it. Bakat alam itu hanesan ya ha'u koko atu ha'u tuir, sira mak ha'u seidauk hetan. Neste momento, múzika ne'ebé ha'u lori iha hira ona, maibé ida-ne'e kompostu husi ema, kompostu husi ema, i ha'u-nia múzika rasik sei iha prosesu hela. Hakarak loos, hakarak loos atu fó sai ba públiku, maibé seidauk iha, ita bele dehan karik seidauk tasak. Ha'u-nia ideia sira ne'ebé mak ha'u junta hamutuk seidauk tasak atu fó sai ba produser ruma atu bele kria. Foufoun múzika ne'e kompostu husi Pachosi. Halo Pachosi, di'ak ka lae? Husi Pachosi, foufoun ho nia títulu Jika Aku, wainhira ami kerja sama, Pachosi fó múzika ne'e mai ha'u. I ha'u tenta muda múzika ne'e ba Tetun. I nia títulu Tau Karik Ha'u ne'e tanba esplika sentimentu kle'an ou sentimentu todan ne'ebé ke susar atu iha ema ne'e bele sai na'in. Nia labele dimiliki, nia labele dimiliki. Mezmu nia foho tiha ona buat hotu-hotu ba ema ne'e maibé nia labele dimiliki. Bele ka lae ha'u feliz. Istória ne'e husi Pachosi, Pachosi mak hetan istória ne'e, iha istória realidade ida. Ha'u labele temi ema ne'e sé-sé. Ya, tuir sira mak ha'u rona ne'e, Pachosi dehan iha feto ida ne'ebé ke nia hanesan selingkuhan de'it, mezmu nia foho tiha ona nia buat hotu maibé nia labele dimiliki seutuhnya. Ha'u moris nakonu ho matan-been. Durante shooting vídeo. Dezafiu ne'e mak dala ruma ho tempu ne'ebé mak suke malu, dala ruma iha mós be atividade sira seluk tan, dala ruma tabraka, halo ami be tenke hein malu liuliu iha ha'u. I depois iha shooting ne'e hanesan tenke repete ulang ba ulang, repete hela de'it ne'e halo ha'u mós be atu membawa, atu lori ha'u-nia sentimentu, wainhira shooting ne'e de'it, hasai ha'u-nia sentimentu ne'e, atu to'o iha kámera nia oin ne'e, sente hanesan be, iha ne'e hanesan ezame todan ida. Oke, ya, koko atu hasai buat hotu ne'ebé mak sente kle'an duni. Sentimentu ha'u kontente tanba ha'u liu duni, hanesan ha'u liu duni ezame ida-ne'e, ha'u bele hasai hotu buat ne'ebé ha'u liu ona. I depois ha'u kontente tanba ha'u hetan be husi netizen ne'e ha'u hetan buat pontu pozitivu barak, ema hotu-hotu dehan hanesan ne'e, hanesan ne'e. Maibé iha ita Timor ne'e dala ruma, ita mós iha ita-nia selera kona-ba múzika, loos ka lae? Ita iha selera tan ne'e dala ruma ne'e. Oh, iha balu dehan, ai, múzika nusá mak matan hanesan ne'e, ai, múzika nusá mak halerik hanesan ne'e. Iha susar iha ema balu, la'ós ema hotu-hotu lae. Maibé ha'u sente múzika ne'e hanesan múzika ne'ebé todan loos. I ha'u kontente tanba ha'u bele hetan mós netizen ne'ebé mak ho pozitivu, ho gosta. Sesta, Fiorella fó apresiasaun ba patrosinadór sira ne'ebé durante ne'e suporta nia, hahú husi hala'o múzika ne'e, to'o halo videoclip, no nia kontente bele halo nia sente satisfás ho nia múzika ne'ebé publika ona iha média. Durante husi prosesu halo múzika ne'e mai to'o iha shooting vídeo ne'e, 100% husi Pak Chosi, iha produser Indonesia ne'ebá, iha Pak Chosi. I ajuda mós husi fasilita hanesan fatin, wainhira shooting fatin sira-ne'e iha TVRI, KBRI. I depois mós múzika ne'e halo ne'e, prosesu áudio nian, husi mós ajuda mós husi maun no pai, iha kona-ba guide, aransemen sira-nian, i iha mós ema ida husi Indonesia, ne'ebé iha Kroásia, nia mak guide kona-ba, nia mós tama iha aransemen ne'e mós. I ajuda mós vídeo ne'e husi Kak Fábio. Halo Kak Fábio. Ajuda maka'as husi ne'e, ho ideia ne'ebé ke furak tebes, buat ne'ebé ke ha'u seidauk pernah haree. I ha'u sente husi vídeo ne'e nia edit, ho buat hotu ne'e sente hanesan puas loos. Sesta, Fiorella mós iha mehi boot atu kria múzika rasik, no sai hanesan kompozitora di'ak ba ema hotu. No nia mós la haluha hato'o nia mensajen ba joven feto no mane ne'ebé envolve an iha área múzika, buat ne'ebé halo ita atu la'o ba oin, tenke kaer metin liafuan ida katak, fiar an labele mate ho komentáriu negativu sira. Ai, hanesan joven. Hanesan joven sin, ha'u hakarak no hakarak loos, ha'u iha mehi boot loos, hakarak kria múzika barak no be, hanesan ohin ha'u hatete, ita sei hanesan, ha'u, la'ós ita, ha'u, onestu, ha'u ne'e hanesan dehan bakat alam de'it, ha'u koko atu aprende pasu por pasu, maibé ha'u seidauk iha hanoin ne'ebé mak luan liután atu halo kona-ba hanesan múzika, maibé ha'u iha mehi loos hakarak kria múzika barak. Ha'u espera depois de ne'e ha'u mós eskola kona-ba múzika, i ha'u mós bele sai produser ou kompozitora ida ne'ebé ke furak ba ema hotu. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia maluk sira, ha'u-nia maun, mana, ou alin sira hotu iha Timor-Leste. Ita atu envolve an iha múzika, Primeiru ne'e ita presiza ita-nia confidence, ita presiza ita-nia fiar an maka'as. Ita sempre hetan pontus ne'ebé ke negativu. Ita foin mak la'o ne'e, ita sempre simu poin ne'ebé mak negativu, ema dehan, "Ei, ida-ne'e la gaya, ne'e la gaya." Ita labele mate iha pontu sira-ne'e, ita tenke la'o ba oin nafatin. Ita tenke confidence, tanba confidence mak makes me hakat ita ba oin. Entaun ne'e, saida de'it mak ha'u sente dehan di'ak, ha'u sente dehan ha'u bele, entaun ha'u koko duni, ha'u fight duni. Oke, Sista Lovers, ida-ne'e mak dada lia badak husi ha'u, hamutuk ho ha'u. I espera ita sei hasoru malu fali loron seluk. Adeus. Sista, ida-ne'e mak informasaun ba edisaun ohin nian, ami sei mai fali informasaun seluk ho ita-nia artista sira seluk. Adeus.